Tapos pitas, isalma natin. Ganyan na. Isalma. Tapos i-dry. Ganyan lang yan. Tapos 1 year konsumo. Sandori, 어디서 몰리 갔어? 몰라. 부르지 말라며. 안 보여서 부르는데. 어디 갔는지도 몰라. Ganyan ang kusari. Ang pako-pako. Ang pako-pako na napitas namin. Ang dami, ang dami. Ang dami napitas namin. May asparagus pa. Ibu ramyun. Ah, ke 뭐야? 라면 말고.